إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، وعلى ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Pada subuh ini, insya Allah, kita meneruskan kembali, yaitu mutalaah kitab kita. Tetapi pada subuh ini nang ulun membaca kitab nang lain, sebab kitab di Safinatun Najah ini kadada sunat-sunat wudu, kadada, makruh-makruh wudu kadada jua. Nah, jadi kalain ai ulun mencari kitabnya tuh. Jadi kawa aja dicatat tuh ya kalo lah. Bismillahirrahmanirrahim. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سنن الوضوء كثيرة. Bermula sunnah, sunat wudu itu banyak. منها, setengah daripadanya, التسمية, yaitu membaca Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan kita diingatakan sebelum kita baudu itu disunahakan banar kita itu membaca Bismillahirrahmanirrahim. Sebab tiada sempurna wudu seseorang apabila tiada dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi penting banar Bismillahirrahmanirrahim itu. Bahkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, siapa yang mengingat ia akan Allah ketika berwudu, maka Allah akan mensucikan jasadnya, seluruh badannya, zahir dan batin. Nah, jadi bila kita handak baudu, membaca bismillah, maka dosa-dosa nang ada di awak kita ini saikungan diampuni oleh Allah. Nah, itu padilatnya. Bahkan dosa-dosa nang ada di dalam hati kita pun jua diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan aja kita diingatakan, ya Allah lah. Jadi zahir batin diampuni oleh Allah dosa dan kesalahan kita. Dan siapa yang tidak mengingat ia akan Allah, baudu tapi kada babismillah permulaannya, tidak mensucikan daripadanya kecuali anggota yang terkena wudu. Nah, jadi bila kita baudu kada babismillah, berarti nang kana wudu ini ja nang disuciakan oleh Allah. Muha, muha aja nang diampuni dosa. Tangan, tangan aja. Coba, sebab kita tadi kada babismillah. Tatapi ujar Nabi, apabila dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim ketika handak berwudu, itu seluruh awak diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita diingatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun baudu, apabila kita nih baudu, pamulaannya kada ingat babismillah. Kada ingat. Kada ingat tuh ya lupa, iyalah. Kada, lupa tuh ya kada ingat ya itu tadi pang. Sama aja pang ya kalau lah. Kada ingat babismillah. Sekalinya di tengah-tengah baudu, waktu menyapu sebagian kepala kah, hanyar aja ingat, eh, kada babismillah tadi aku. Maka bacalah ujar Datu Kalampayan, bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Atau bismillah awwalahu wa akhirahu. Nah, itu tetap disunahkan. Nah, kalau kita baudu. Tetapi apabila kita baudu, selesai sudah membasuh batis tuntung sudah, habis sudah, maka itu kada disunatakan lagi. Kada disunatakan lagi, habis sudah kasunahannya tadi. Nah, ya kah? Mudahannya kita diingatakan ya kalau lah. Nah, berlainan dengan ketika kita hendak makan. Lawan minum belain. Ketika hendak makan dan minum, pamulaan kada ingat babismillah. Sekali di pertengahan makan, hanyar aja ingat membaca bismillah. Nah, baca ai, bismillahi awwalahu wa akhirahu. Atau bismillah fi awwalihi wa akhirihi di dalam kitab Sabilal Muhtadin karangan Datu Kalampayan. Sama aja tuh. Nah, apabila makan tadi tuntung sudah, jaka ibarat makan soto tuh habis sudah, kuah-kuahnya habis. Jaka ibarat makan nasi begangan tuh lawan acan-acannya habis sudah. Kada ingat jua lagi membaca bismillah. Maka tetap disunahakan membaca bismillah, bismillahirrahmanirrahim, supaya memuntahakan iblis dan syaitan tadi. Nah, itu bedanya. Tapi kalau baudu, bilanya kada ingat pang habisan, habis sudah sunahnya. Kalau makan, itu masih disunahakan lagi kita. Makanya kan kita bilanya besalamatan rancak ya kalau lah. Lalu ditakuni urang tuh, ditakuni urang tuan rumah, "Kayapa tuan rumah?" jar. Ujar tuan rumah, "Oi, bismillahakan ja, ja, bismillahakan ja." Wan. Artinya meingatakan lawan kita supaya kita babismillah. Itu gin kita bisa kada ingat jua, sudah dipadahi bismillahakan ja tuan rumah. Ada jua nang, "Kayapa tuan rumah?" jar. "Eh, tafaddalu, tafaddalu, tafaddalu," jar ya kah? Oh, bahasa Arab sedikit sidin. Anu, lulusan pesantren. Tapi itu kada disunahakan jua nang kaya itu. Ada jua, "Kayapa tuan rumah?" jar. "Siapkah makanan?" Anu, "Kayuh aja, kayuh aja." No, ini tuh lain pulang kisahnya kayuh nih tuh. Ah, itu bejokong ya, nah, bejokong ja sidin. "Kayapa tuan rumah?" jar. Anu, ama apa, "Tuntung sudah nah, doa aja, kayapa?" "Bantas ja situ, bantas ja," no, maginnya ini tuh. Bilang kada beadab lalu, "Bantas aja situ aja." Nah, ya mudahan kita diingatakan lah. Nah, adapun di dalam kitab Sabilal Muhtadin yang dikarang oleh Datu Kalampayan, ujar sidin, kita ni urang Banjar pang ya kalau lah. Jadi kita anu apa nih, kitab Sabilal kisahnya nih. Adalah mengucap bismillahirrahmanirrahim pada wudu itu hukumnya sunat ain. Nah, hanyar aja nda bisa mendangar aja. Nah, itu tadi pang ya kalau kada hakun badangar pang. Nah, jadi membaca bismillah ketika handak baudu itu hukumnya sunat ain. Arti sunat ain, wajib tunggal ikungan membaca. Kalau ai misalnya anu Amang Yanto misalnya ya kalau Pak RT kah sidin nah. Pak RT ya kalau. Pembakalnya ada di sini ya kalau. Behigaan ai baudu nih pembakal lawan Pak RT. Jadi ujar Pak RT nih, ujar Amang Yanto, bismillahirrahmanirrahim. Nah, maka si pembakal tadi disunahakan jua membaca bismillahirrahmanirrahim. Kada kawa seikong aja. Maka sunat ain itu tunggal ikungan babismillah mun handak dapat pahala sunat. Berlainan ketika kita handak makan. Nah, amun makan itu hukumnya ujar Datu Kalampayan yaitu sunat kifayah. Misalnya lah, handak makanan kita belima, belima ikung nih. Lalu seikung aja nang membaca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim ja. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nang lain tuh biar kada membaca bismillah kada apa-apa lagi. Cukup seikung nang itu aja sudah. Nah, itu hukumnya pulang makan. Nah, nang kaya apa pang jua hukumnya pulang lawan jima'? No. Tahu ai jima' kalau lah. Nya kada tahu jua, tapi tersenyum lah pina tahu jua, tahu lah. Mengerti jua sekalinya. Nah, jadi adapun membaca bismillah hukumnya ketika bersetubuh dua laki bini, waktu pemulaan kan kita disunatakan bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana, razaqtana, razaqtana. Boh, racap banar razaqtananya. Itu ulun aja pang lah. Ini sekali aja padahal nih itu. An tetawa Guru Abdan tuh. Dengar tiga kali. Dengar rajaknya, rajaknya nih itu pang. Nah, pamulaan disunahkan, tapi sunatnya sunat kifayah jua. Seikung ja cukup aja nang bini kena membaca atau nang laki. Tapi nang laki jangan jua terlalu panjang doa jimak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ih, panjang banar. Nang kaya doa Pak RT jua. Macam-macam dibaca sidin, doa selamat. Hanyar Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Wa sallallahu ala sayyidina. Bah tuntung Pak RT membaca, sanya guring dah bini sidin. Kalawasan ja nang bini membaca. Ih, kada usah pakai nang itu, ringkas saja. Aduh. Nah, iya nasi kuning kita. Ah, manggah sudah nah. Kemudian yang kedua, sunnah-sunnah wudu lagi yaitu ghaslul kaffaini, membasuh kedua telapak tangan. Bah bismillah tadi basuh dulu dua telapak tangan, dua telapak tangan kita tadi. Ini sampai sini nah. Kalau ya kena rigat kah tangan ya kalau. Yang ketiga yaitu sunnah-sunnah wudu lagi as-siwaku, yaitu basiwak. Nang ini jarang kita maamalakan lah. Kebiasaan kita berbismillah, membasuh kedua tangan ya kalau, dah ai. Kemudian yang keempat sunnah-sunnah wudu lagi al-madmadatu, berkumur-kumur. Nah, ya nang sidin minggu tadi betakon, seandainya bulan Ramadan kaya apa aja berkumur-kumur? Ya kah? Boleh aja di bulan Ramadan itu berkumur-kumur ketika handak sembahyang, boleh, tetapi berkumur-kumurnya jangan mau apa, mubalaghah, artinya jangan gancang. Sekadar baandak aja, luakakan, sekadar baandak aja. Amunnya bakumur-kumur haratan bulan puasa, tetapi kumur-kumurnya mubalaghah. Model nang kaya ya, ya kah? Pus, ya. Tamasuk, maka batal tu puasa. Hah? Wah, itu maginnya ini tuh. Labihan ya kalo. Labihan nih itu. Ini dua kali masuk. Tiga kali masuk lah. Nah, dua kaluarnya sakali tetagok berarti itulah. Sakali tetagok. Nah, jadi apabila mubalaghah gancang masuknya apa bakumur-kumurnya, maka hukumnya batal ketika puasa. Tapi kalau bagemet itu tetagok kada sengaja kada batal. Kemudian yang kelima, sunat-sunat wudu lagi al-istinsyaku, yaitu memasukkan air ke dalam hidung. Nah, jadi baca bismillahirrahmanirrahim, baca apa, membasuh kedua telapak tangan, bakumur-kumur, ya kalo, hanyar memasuk tiga kali, memasukkan air ke dalam hidung tiga kali. Nah, kaya itu tuh caranya tuh. Mun handak nang lebih nyaman lagi, bakumur-kumur tadi sekalian aja lawan hidung, nah, itu lebih afdal. Banyunya tuh sedikit pulang, bah, pak, bobok, bobok, sisanya di hidung, buang, ambil pulang banyu, buat ke muntung, sisanya ke hidung pulang sampai tiga kali. Nah, itu lebih afdal lagi daripada nang bapisah tadi. Kemudian lagi yang keenam, sunnah-sunnah wudu yaitu mashu jami'i ra'si, menyapu seluruh kepala. Ya, nang kaya semalam ya kalo, nang tiga kali tuh. Nah, sakali bulikakan pulang, ambil pulang, sakali, dua kali bulikakan pulang. Seberataan kepala. Nah, sampai tiga kali. Nah, kaya itu. Jadi sunnah hukumnya kaya itu. Kemudian yang ketujuh, sunnah-sunnah wudu, mashul udzunaini, menyapu dua telinga, zahirihima, luar keduanya, wa batihima, dan dalam keduanya. Nah, jadi sunnahnya menyapu dua telinga itu luar dalam. Jangan menyapu telinga kaya itu aja. Nah, ya kalau misalnya, nah, jangan. Itu kada termasuk sunnah. Nang sunnah itu luar dalam jar sidin. Zahirihima wa batihima. Nah, nang jempol nih nah. Ini jempol kalo ini handak di luar telinga. Nang jempol. Ini apa ngarannya? Telunjuk andak di dalam telinga. Nah, jadi nang kaya itu caranya nah. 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 Jadi keduanya ini di dalam, ini di jempolnya di luar. Nah. Dua kali ambil pulang. Nah, tiga kali. Kaya itu caranya tuh. Lawan membasuh dua telinga tuh jangan anu sekali-sekali model nang kaya uling-uling sapi itu jangan. Beimbai. Jangan baudu. Memang sunnah pang. Nah, jadinya kan ada kaya ini urang baudu. Membasuh talinga aja lah nang kaya bauling-uling tuh. Nah, ya kah? Kaya itu. Sampai tiga kali ini itu kada kaya itu. Nang bujurnya itu beimbai. Tak. Nah, sekali ambil pulang, dua kali, tiga kali. Nah, beimbai. Kada nang bauling-uling gitu, kada ya lah. Ih. Kaya itu sunnahnya tuh. Kemudian lagi nang kedelapan sunnah-sunnah wudu, takhlilu asabi'il yadaini, menyilat-nyilati jari-jari dua tangan, wa rijlaini, dan dua kaki. Nah, jadi baudu semalam wajib kita itu baudu sampai siku kalau semalam. Nah, sampai siku. Nah, mulai ujung sini sampai siku, sunat dilabihi sedikit. Nah, sunat dilabihi sedikit daripada siku. Bah tuntungnya itu hanyar kaya itu. Nah, ini amun tangan tuntung sudah nah kaya itu, ditumpangakan kaya itu nah. Nah, amun batis semalam pakai kelingking kalau lah. Nah, ada jua dah di videonya sebelumnya tak pakai kelingking, ulangi lagi lah. Kalapahan pulang kena. Nah. Kemudian yang ke-10, sunat-sunat wudu, tahrikul khatimi, menggerak-gerakkan utas. Nang mana katuju bautas? Pak RT bautas kah? Oh ya, bautas lah. Apa ngarannya? Nilam Sari kah? Nah, jadi itu bilanya bautas, itu digarak-garakakan. Sebab bilanya kada digarak-garakakan utasnya tadi, gini bisa kada sampai banyu. Apalagi utasnya mempres. Hati-hati banar nang ibarat sasak banar tu nah. Amun utasnya masih longgar itu digarak-garakakan kaitu nah ketika baudu. Sekira banyu tadi sampai. Nah, itu. Kemudian yang ke-11, taqdimul yumna alal yusra. Sunat wudu yang ke-11, mendahulukan nang kanan atas yang kiri. Nah, jadi kanan badahulu tiga kali, hanyar kiri tiga kali. Itu sunnah nang kaitu jua. Kemudian lagi yang ke-12, at-taslisu, maniga kali. Nah, tiga kali sunnah. Cuma semalam kan apabila kita sudah terlambat datang, anu, kaum sudah kamat, kita terlambat belum baudu, nah itu cukup sekali-sekali ja. Supaya kawa menyempati kita sembahyang bajamaah. Nah, itu harus tahu ilmunya, jangan karasi tiga kali terus. Urang sudah kamat misalnya, sekali-sekali ja. Talinga pang tinggal. Tinggal dulu talinga. Nang wajib-wajibnya aja. Yang ke-12, al-muwalatu, baturut-turut. Nah, jadi baudu itu sunat baturut-turut. Nah, ini kena ada kisahnya lah. Ini bagi urang nang normal. Bagi urang nang normal, nang bakamihnya tiis, nang kaya kita nih tiis kalau bakamih. Itu misalnya boleh kita kada mualat, baudu di rumah. Imbah mambasuh muha, mambasuh tangan, sakalinya mati ledeng. Taputus kada? Lalu kita sambung pulang ka langgar. Apalagi sambungannya menyapu kepala, maka itu hukumnya boleh bagi urang nang normal lah. Cuma di kitab Safinatin Najah ini kena ada bagi urang nang kada normal. Bagi urang nang bakamih kada tiis tu nya kada boleh, harus mualat. Tapi bagi urang nang normal boleh. Boleh aja tapisah-pisah kaya tadi. Seandainya di rumah mati, baudu pulangnya basa, menarusakannya lagi ka langgar. Ke-14, ad-dalku, yaitu menggosok-gosok. Ya, digosok-gosok kaya itu nah. Sunat jua. Kemudian yang ke-15, sunat-sunat wudu, ad-du'a'u ba'dahu, yaitu berdoa sesudahnya baudu nang ya. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas sholihin. Di antara padilatnya, tabuka pintu surga nang dalapan jar. Ya kah doa tuh. Bujur-bujur dihapal ya kalo. Jangan imbah baudu. Nah, apa jar urang? Ai, itu tadi pang kaya dahulu jua doanya aja. Dihapali bujur-bujur ya kalo. Nah, habis sudah nih. Kemudian lagi tanggung nah. Makruhatul wudu'i arba'atun. Makruh-makruh wudu itu ada empat. Nah, mudahan kawa kita nih menghindari. Yang pertama, al-israfu fil ma'i, berlebih-lebih pada air. Nah, talalu banyak baudu. Itu hukumnya makruh. Apalagi dilanggar lah. Nah, berdiri pulang ulun ya. Oh, adakah, bah, mantap. Dilanggar baudu. Bila handak dilanggar tu baudu, balum lagi mamacul kupiah, sudah dijalanakannya ledeng. Drut. Kupiah diandak ka higa sini. Tapi jalan tarus, maka hukumnya haram ngini. Sabab ini duitnya nih duit wakaf, ya kalo, kada boleh kaya itu. Jadi bila handak wudu di langgar tu, andak kupiah dulu, siapakan tangan dulu, dan manjalanakannya tu jangan talalu deras banar, sakira-kira mancukupi sagan baudu ja. Nah, hanyar ai. Ini balum lagi mamacul kupiah. Kupiah sudah, nah, jadi hidupi. Jalan banyunya, maka itu hukumnya haram. Apabila di rumah pang, hukumnya makruh. Walaupun banyu saurang, karena balebih-lebih daripada mamakai banyu. Kemudian yang kedua makruh wudu lagi al-isti'anatu alaihi, meminta tolong atasnya, bi akhara, dengan orang lain, illa li uzrin, kecuali karena uzur. Nah, jadi boleh aja anu, apabila kita meminta tolong, misalnya ulun nih lah, lawan Haji Muhyar, "Ji," jar ulun, "ulun handak baudu, uduakan pang," jar ulun. Nah, itu makruh tu. Kecuali ulun garing kah, nah itu ujur ngarannya, boleh aja Haji Muhyar tadi mauduakan ulun. Mun ulun sehat aja kada boleh, hukumnya makruh. Mau kalau urusan beribadah jangan minta tolong orang, saurang bila kita kawa, kita aja. Kada usah minta tolong lawan orang kecuali kita garing, nah hanyar diuduakan. Mun kita sehat aja jangan. Yang ketiga makruh-makruh wudu lagi yaitu az-ziyadatu ala salasin, menambah atas tiga kali. Kan baudu itu sunatnya sampai tiga kali. Ada inya ngini lebih daripada tiga kali. Seorang ja handak beribadat ni behimat tu pang ja, tapi bungul lima kali ja no. Wah, satu, dua, tiga, ampat, lima. Napa ja kawan? Supaya puas nda beribadah ja. Nah, kada tahu seorang makruh. Luput ngarannya nih itu, kada boleh lebih daripada tiga kali. Nang keempat terakhir, yaitu tansyiful a'dha'i, mengeringkan anggota wudu. Jadi bakas wudu tu biar aja, jangan dihapus-hapus, kecuali ada darurat, misalnya mariap dingin kah, nah itu boleh aja dihapus, kada apa-apa mun kada dihapus, mariap dingin pulang-pulang. Tapi seandainya kada ada ujur apa-apa, bakas wudu tadi biar aja titikan. Nah, biar aja titikan. Bahkan jadi obat jar ngintu han. Bakas titikan wudu tu jadi obat. Ada guru, mun kada salah lah, guru memadahi tu. Jadi obat. Jadi ada beisi guru ulun lah, guru tuh bekisah bahari. Tetamu kawan begana di kampung orang. Padahal ni kada sekolah di pondokan, tapi urang banyak ke rumah meminta banyu. Bah, bisa memberi banyu kah ikam, jar guru nih. Kada jua pang, jar, iih, gagawaian jua ja, iih. Anu, nangapa bacaannya kisahnya nih, ikam memberi banyu pina pasti, pina antri urang nih. Anu ja, apa tuh nang minuman nang dingin tuh napa? Las Segar kah? Apa? Lain nang putih tuh apa tuh? Sejenis kaya Las Segar tuh apa? Hah? Apa lain? Modelnya lain, ada lain. Apa nang putih? Nang putih biasa aja, nang kaya banyu dingin tuh, napa tuh? Hah? Larutan penyegar. Nah, jadi bila ada orang minta banyu, jadi bila ada orang minta banyu, berarti lain guru kada. Nang ngaran begana di kampung orang. Anu guru ja, asa sakit parut ja. Iih. Baudunya tadi dicampurnya lawan larutan tadi. Dibariakannya, rupanya kabul. Nyaman banar pian guru ja, banyu tiupan pian ning ini asa dingin parutnya teh, larutan penyegar tadi diulahnya han. Nah, itu penipuan tuh padahal tuh lah. Iih. Han. Jadi jadinya bemodal berapa larutan, berapa? Hah? 8.000 dibari urang 50.000, bahujung 42.000. Han, hati-hati banar tuh lah. Iih. Meminta banyu. Iih. Bahujung tuh, bahujung. Nah, ya, jadi bakas wudu tadi jangan dihapus. Kecuali kita dalam keadaan ojor garing kah, maka bakas wudu tadi boleh aja kita hapus. Nah, setengah jam sudah. Insya Allah minggu nang akan datang pulang kita sambung. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.